Yaşantımız boyunca birçok ihtiyacımızı gidermek amaçlı çeşitli tüketimlerimiz olmakta. En öncelikli ihtiyaçlarımız yiyecek, içecek, temizlik, bakım ve giyim olmakla birlikte diğer tüketim seçenekleri kültür, sanat, dekorasyon, moda, elektronik ve benzeri gibi içeriklerden oluşur. Tüketimlerimizi yaparken seçimlerimizde bizi tetikleyen bir takım unsurlar bulunmakta. Bunlar maddiyat, yaşam tarzı, zevkler, hobiler, psikolojik durumlar, temel ihtiyaçlar gibi sayabileceğimiz birçok şey. Kimi zaman çok istediğimiz bir şeyi paramız olmadığı için alamayabilir ya da imkanlar uygunsa gereksiz olmalarına rağmen yine de sahip olma arzusuyla satın alıyor olabiliriz. Özellikle günümüzde ulaşamayacağımız bir ürünün artık kalmadığını düşünürsek. İşte bu tüketim şekillerini inceleyen sosyologlar, insanları satın almaya tetikleyen unsurları araştırarak tüketim davranışlarını gruplara ayırmışlardır. Bunlardan biri olan hedonik tüketim davranışı, daha çok bulunan koşullara ve toplum farklılıklarına göre değişebilen duygusal tepkimelerden oluşur. Hedonizm, Yunan düşünürleri tarafından geliştirilen bir felsefi akımdır. Temelinde ideal yaşama ulaşabilmek için hayattan haz ve zevk almak vardır. Genellikle duygular aracılığıyla memnun olmak üzerine tanımlıdır. Tüketim konusunda da hedonizm, tüketimin ihtiyaçları karşılamak olduğunu değil, yapılan tüketimden haz duymak olduğunu savunur. Yani alınan ürünün faydalı olmasından değil, duygusal isteklerin öne geçmesinden dolayı satın alma eylemi gerçekleştirilir. Hedonik tüketim, satın alma eylemi sonucunda psikolojik ve duygusal deneyimlerden oluşur ve bu deneyimlerle tüketici, alışveriş sonrası faydacı değer olguları arayarak kendini tatmin eder. Tüketici kendine bir farklılık yaratmak için uğraşır. Plansız olabilir ya da önceden görüp almayı planlayabilir. Ürün ile bir bağ kurulur kurulmaz hızlı alma karar verilir ve ürüne sahip olma arzusu giderilmiş olur. Hedonik tüketim davranışında stres oldukça etkili. Stresli bir tüketici çoğu zaman maddi düzeyini de göz önünde bulundurmadan duygusal açlığını doldurmak amaçlı alışveriş yapabilir. Böylece stresli olduğu sırada oluşan boşluk, yapılan bu alışveriş sonunda geçici bir süreliğine dolmuş olur. Pandemi sonrası oldukça çoğalan internet alışverişlerinde yaşanan tüketim çılgınlığı, çoğu tüketicinin alışkanlıkları arasında girmiş bulunmakta. İnsanlar günlük yaşam ihtiyaçlarını karşılamak ve evden çıkmamak için online alışverişi tercih etmekte. Yasaklar ve belirsizliklerden dolayı yaşanılan bir takım duygusal ya da psikolojik anlamdaki bazı ihtiyaçlar da ne yazık ki giderilemez oldu. Hal böyle olunca evlere kapanan tüketici bilinmez bir karanlığın içinde kaldı. Farkında olmadan ve giderek bozulan psikolojiler duygusal açlıkla birleşerek tüketiciyi internet mağazacılığı ile çok büyük bir dünyanın içine sürükledi. Yüksek oranlı indirimler, cazip kampanyalar, fırsatlar derken mevcut tüketim çılgınlığı kimileri için kaosa, kimileri içinse fırsata dönüştü.